út af kemur leikmaður númer 17, Anna María Friðriksdóttir og inn í hennar stað kemur leikmaður númer 23, Kristrún Rut Antonsdóttir. Selja, missi boltan, Kristrún kemur nýkomin inn á næboltanum, finnur sér lest. Blake finnur sér lest. Reynir sendingu á Kristrúnu en Karis kemur honum á tinnu. En Silja snæði boltanum á henni. Fín hreyfing þarna. Hára Guma, hún stórhættileg inn í teig. Fín vörn hjá Heklu. Fylkir og innkast. Selfoss nær boltanum, vel gert. Það að segja lest. Hún skorar örugglega, glæsilega gert. Selfoss eru komnar í úrslitaleikinn í Borgunarbikar kvenna. Og þvílík fagnaðarlæti, fyrsta skipti í sögu félagsins. Leggja stað í sóknina í staðinn. Og það Selfoss Burey, en jú, gerir þetta snirtilega, heldur boltanum, kemur honum tilbaka á Kristrúnu Rut. Marta, eins og ég sagði á hann, algjörlega frábær í leiknum gegn stórsigrinum gegn Val á dögunum. En hefur ekki alveg náð sér á strik hérna í kvöld. Er sem kunna að tækla þar. Og á Kristrún Rut yfir á kantinn, fær hann aftur. Og aðeins að Selfoss tilbaka á... Bergrúnu og þetta ágætlega að spila hjá þeim en þær komast nú ekkert langt fram völlin og já já, vel gert Kristrún Rut með fínt laup og sendi boltan inn á Guðmundu sem næri ekki að taka boltan og þá kemur Dagný Brynjars með sendinguna inn á teginn Guðmunda í baráttunni en Glódís Perla stígur hann út og kemur boltanum frá og Dagný það halda boltanum selfisingar Ágætlega gert hjá þeim. En þær koma boltanum frá stjörnustelpur og Marta með sendinguna fram. En vel gert hjá Kristrúnu Rut Andorsdóttur. Það virðist deginu ljósara að... Yeah!
Hvað